Cara membuat obat batuk alami. Yang pertama kita ambil daun sirih selembar, 2 lembar, 3 lembar, 4 lembar, 5 lembar. Kemudian kita rebus ke dalam yang udah kita cuci bersih 5 lembar. Kita siapkan air 1 gelas. Terus kita masukkan ke dalam panci yang airnya sudah mendidih, guys. Kita tunggu sampai beberapa menit. Nah, kemudian kita tuangkan ke dalam gelas. Nah, ini bisa bermanfaat untuk mengobati batuk. Ya, kita minum setiap malam ataupun tambah dengan pagi hari juga bisa. Nah, ini udah jadi 1 gelas air rebusan daun sirih. Kita tunggu sampai dia dingin baru kita minum.